Ji, salam alaikum. Iín beggún bor báiye de asé háyar goijjé de ukil ókkol, lawyer ókkol, aijja ítara beggúne de asé aijja hotá hoiyé de. Ítara tokriban bout ukil ókkol ainné ítara yó. Ítara yó beci ukil ókkol ainné. Tóile iín beggún de asé Bormaye de Rohingyar against or mazé de asé tara full document ókkol, evidence ókkol tóile tara dedde. Iín beggún de asé. Ítara arekkán hotá hoódde ki buli hoilé, añára de asé peacefully ziín niki Bangali ókkol asé, ítarare 1978 mazé repatriation gorí ainní, 1991 repatriation gorí ainní. Tóile 2017 ítarare yó de asé añára repatriation gorí aníbolla buli de asé añára preparation loiyí, 2019 mazé de asé covid ói giyé goi, corona virus ói giyé goi, yíanor zoriya tíai giyé goi, yar baade añára tin decór de asé Borma, Bangladec, Cinar, tóile vice minister level de asé añára meeting ókkol goijjí, tóile tarare wafes aníbolla. Tóile tarare añára de asé honó halotor mazé zulum no gorír. Tóile ítara en hoiyóre hoór. Tóile ítarare añára de asé NVC diyóre, de asé National Verification Card diyóre tarare añára decitta banabella saiyí. Iínottú tará de asé deny goijjé, boycott goijjé. Tóile endilla endilla tará de asé enjam ókkol der. Toi afsúsor hotá, ek lombor or mazé aijjó foijjonto iín Bormar torfóttu ze ukil ókkol, lawyer ókkol, fañs só zon aijjó de asé tará hotá hoór. Tóile tará de asé aijjó foila cúrur mazé Bormar zibá niki kukulain asé, íte de asé Bangali lofzo use gorér. Tóile tarár ziín ukil ókkol asé, lawyer ókkol, Briticor asé, Fransor asé, oinno oinno decór asé. Tará só añc zon e foijjonto de asé, tará ziín hotá hoór beggúne de asé Bangali use gorér. Toi yar baade tará de asé beci dhoóñr dhoóñr enjam ókkol lagar Rohingyar uore. Tóile Rohingyar ARSA group, Rohingyar ARSA group e Rohingyare ki faida goijjé? Tóile ehón Rohingyar ARSA group or zoriya de asé fura Bormar military ttu mojbur óiyore de asé clearance operation sala foijjé en hoór. Tóile first tará de asé aró hoódde ki Rohingyar ARSA group e 119 de asé hámela goijjé. Tóile 119 hámela goijjé. Tóile 2017 mazé de asé, 25 Agost mazé de asé, tará 17 wán hámela goijjé. ARSA ye hoiyé de no, 30 hámela goijjé en hoiyé de, tará iín hoódde re, 17 wán hámela goijjé. Toi iínor mojbur óiyore de asé, Bormar military ttu tará de asé clearance operation sala foijjé de ARSA r against or mazé. Ere sóñço sañço tura mura góthona ókkol óiye de en hoór. Kintu honó zagat manúic mara no za en hoór. Bolke ARSA ye Hindu maijjé, ARSA ye de asé ziyata Hindu ókkol dóri loi ai kemp or mazé Hindu dórmottú Musolman dórmo banai felaiyé. Hindu ókkolor de asé tarár bina bala de asé map piusu hoódde ibar, ítarar agreement en hoór, tarár document. Ítara de asé nize boyan diyé, boyanor mazé de asé ARSA ye dóri loi giyé tarare Hindu ókkolore convince murder goijjé, yar baade ziyata dóri loi giyé ancto zon maiyafuain, ancto zon morotfuain. Tóile dhoóñr dhoóñr enjam ókkol lagar, iín Rohingya koumor ekkán justice, ziyán innocent Rohingya ókkol. Rohingyare to añára basai no fari, Rohingyare aró luksán ekkán félai dibolla thai. Tóile Rohingyar fura duniyai dhoóñr dhoóñr dec ókkole Rohingyar sáñtor mazé aiyóre ham gorí zadde eçe de asé. Rohingyar lakkán dhoóñr luksani ór, hás gorí endilla de házar. Tóile 2025 mazé de asé, tarár ziín niki tará memorial tuillí, hínor mazé ki tuillí, 2016-17, 9 October de asé, Nga Nga Thu Terong ore zigam maijjé en hoór. Tóile yar baade 2017 mazé maijjé en hoór. Tóile 119 hámela goijjé. Tóile iín beggún de asé military ókkolottú tarár hámelar juafor zoriya, defense goranor zoriya taráttu de asé operation sala foijjé en hoór. Tóile tará bout dhoilla document ókkol der, evidence ókkol der. Tóile tará háñsa misá taráttu zedún asé, edún taráttu fura de asé gobá ókkol asé en hoór, sáki ókkol asé, fura document ókkol asé. Kemp or mazé añí foijjonto no eben, Rohingya ókkole de asé Hindu ókkolore dóri loi zai, Musolman dinor mazé loi anabar, biya gorabai diyar. Endilla Hindur de asé document asé en hoór. Oinno oinno community ókkol, even Rakhine foijjonto cánti nai en hoór, Rohingya ARSA group ókkol lagi. Toi hoóidde eriya. Añára de asé zeddúr añárattu bol nai, zeddúr takot nai, eddúr añára galbazi gorí. Duniyaire de asé añára tamacá deháidde yián ekkán. Fura world or muúntu ehón Bormar zeddúr, Bormar fokke zeddúr lawyer ókkol asé, tará yó honó sóñço sañço lawyer no, tará yó beci dhoóñr dhoóñr lawyer ókkol hire goijjé. Taráttu even Tará 4 dinor mazé de asé hotá hoibálla bicí lawyer ainné ítara. 8-10 zon lawyer ítara loiyé.